أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياه نعبد وإياه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Asukkurukeng maraja ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga egana pappenyameng simata engkaki nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat pappasalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi iya engkae mancaji akkacueretta. Mamuaregi weddingngi engka maneng simata istiqomah makkatenning masse ri agama natiwie Nabitta. Saba nassabari naweddingngi salama lolangiwi atuo-tuongeng linotae. Nato lao salama ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e surah Al-Anbiya ayat pertama narampe Puang Allah Ta'ala, "Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Sudah amat dekat hisab bagi manusia, namun manusia itu terkadang lalai dan membelakang. Narimakkuannanaro papparingngerang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi narekko iseddinni makkeda macawe'ni wettunna. Misalnya makkedaki macawe'ni malleppe tauwe. Tentu sudah ada persiapan-persiapan yang kita persiapkan. Mammulani tu sibuk si tuli mappikkiri makkeda, waju aga si matu uwelli, sandalakku modele maraga, bowokku warna aga, ya. Idi burane makkuto. Namun kalau kita berbicara tentang apa yang akan kita persiapkan menghadapi hisab yang dekat, hisab yang terdekat yang akan kita jalani adalah hisab di alam barzah, di alam kubur. Termasuk makkedaki misalnya narekko iseddinni aleta makkeda macawe'ni lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka tentu akan kita berusaha mempersiapkan sebanyak-banyaknya bekal yang akan kita bawa. Kita akan berusaha untuk memaksimalkan segala potensi yang kita miliki supaya iyaro matu narekko engkani lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, betul-betul full persiapan. Seandainya misalnya yakkalebarakami, makkeda bennengnge weddingngi iyaro anre matu meloe ijokkai kurao lengkap maneng mettoni. Dui'e meloe ifake full ATM. Lona ada. Maka alangkah bijaknya orang yang mampu memanfaatkan waktu yang sedikit ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iqtaraba," sudah amat dekat, macawe. Bahkan kita nanti kalau ditanya, "Berapa lama engkau hidup di dunia?" Maka jawaban kita, "Lam yalbasu illa asyiyatan au duhaha." Saya tidak hidup di dunia, perasaanku hanya asyiyatan, di sore hari atau di pagi hari. Dena sielemi atau sirawemmi. Begitu singkatnya perasaan kita tatkala kita bandingkan kehidupan kita nanti di alam barzah dulu dengan kehidupan kita selama ada di dunia. Iya. Jadi, iyanaro nappai, kalau dibandingkan lama kita menunggu di alam barzah dengan lamanya kita hidup di dunia, maka itulah konversi yang dipakai, makkeda fada ma sedding siele ma tuo ku linoe. Begitu lamanya perasaan orang yang ada di alam barzah. Maderriki mengkalinga bicara makkue. De' tofa gaga to mate, lesu mappau. Ternyata di dalam Al-Quran banyak kalimat-kalimat yang Allah masukkan di dalam Al-Quran yang menggambarkan ucapan-ucapan yang orang-orang yang menyesal di alam barzah. Ya, termasuk ucapan yang belum terjadi dan akan terjadi. Ya, ucapan penghuni-penghuni neraka kelak, aga tosi nafau. Itu Allah sudah abadikan di dalam Al-Quran. Nah, di antaranya di surah An-Naba ayat 40. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna anzarnakum azaban qariba, yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba." Ini salah satu ucapan penghuni alam barzah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna anzarnakum azaban qariba." Sesungguhnya kami ini memberikan kalian peringatan, purano ufarengarangi azaban qariba, azab dekat. Ufarengarangiki makkeda tu engka paccallang macawe tajekki. Nah, kalau kita itu engka pikkiriki tegi monro paccallang kaminang macawe tajengngeki, itulah tak kala berpisahnya ruh dengan jasad, pada saat itulah azab dekat itu sudah menanti di sana. Ya, kalau memang selama kita hidup, de' nibati-bati nafarentangi Puang Allah Ta'ala. Makkedani, "Yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu," pada saat setiap orang yanzurul mar'u ma qaddamat yadah, apa yang sudah dia persiapkan kedua tangannya, apa yang sudah diperbuat oleh kedua tangannya. Maksudna aga pada pura napapole wettunna tuo ku linoe. Iya. Yaqulul kafir, maka berkatalah orang-orang kafir yang sudah ada di alam barzah sana, "Ya laitani kuntu turaba." Alangkah baiknya seandainya saya ini hanya menjadi tanah saja. Kenapa sampai terucap, magi nengka sampai nafo iyaro makkeda, "We, gellona cobanna mancaji tanah ma bawang, aja wancaji tau." Toh? Karena menjadi tanah tidak butuh pertanggungjawaban. Tetapi sebagai manusia, maka butuh pertanggungjawaban yang luar biasa. Kenapa saking putus asanya? Karena orang kafir, karena yang Allah sampaikan di sini adalah wa yaqulul kafir. Berkata orang-orang kafir, karena orang kafir itu tidak ada harapan. Di alam barzah disiksa, kemudian di neraka juga disiksa, khalidina fiha abada. Mereka akan kekal di dalam neraka. Kalau orang beriman, engka matu harapanna matu makkeda, "Kucappuni dosaku pura icallangengnga, tama mukka matu suruga." Da? Makkeda Nabitta, "Iya ummaku tama manemmo matu suruga." Cuma prosesna mi matu beda-beda. Wedding jaji engka siessomi icalla, kali 1000 taung. Engka duangngesso kali 1000 taung. Kan itu yang beda-beda. Tetapi ada harapannya untuk merasakan kenikmatan berikutnya. Tetapi ko kafere, de siseng gaga harapan. Jadi makanya makkeda seandainya bisa, lebbirenni mancaji tanae. Karena tidak ada pengharapan mendapatkan kenikmatan. Toh? Manrasa-rasa tuttumi. Sehingga itulah terucap, "Ya laitani kuntu turaba." Ya, alangkah baiknya seandainya saya ini hanya sebongkah tanah saja. Nah, kemudian yang kedua, ucapan orang yang sudah ada di dalam barzah. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Fatir ayat 37, "Wa hum yastarihuna fiha." Ternyata penghuni kubur yastarihuna fiha, mereka berteriak, gora-gora kuro ilalenna kuburu'e. Iya. Gora-gora yastarihuna. Cuma makkeda Nabitta, "Demi iko muangkalinga iko rupa tauwe. Maga gorana kuro ilalenna lise'na kuburu'e." Tetapi semua makhluk yang lain kecuali manusia dan jin. Iya, jadi iyaro duae itutukengngi parengkalingata ri Puang Allah Ta'ala mengkalingai paccallanna lise'na kuburu'e. Iya. Tetapi makhluk yang lain, dia mampu mendengarkan. Iya. Aga nafuada? "Rabbana akhrijna. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal." Jadi makkeda farellunna, "Rabbana, ya Tuhan kami, Akhrijna, keluarkanlah kami. Passuka, Puang. Ya, jadi di dalam alam barzah mereka mengatakan, "Akhrijna, passuka." Dia minta keluar. "Na'mal shalihan ghairal ladzi kunna na'mal." Lesufa makkamala amala iya tennyai biasa amala upigau wettukku tu ku linoe. Saya ulangi, lesufa makkamala tennyana iyaro biasa pura upigau wettukku tuo ku linoe. Kira-kira ko lo itungka manalisai iyewe kalimae, makkeda, "Akhrijna, fassuka, Puang." To? Lesufa makkamala tennyana iyaro biasa upigau. Berarti besar kemungkinan orang yang mengucapkan ini adalah orang iya tosi neccangnge Puang Allah Ta'ala toli napigau wettunna tu ku linoe. Apa yang Allah larang, iyaro neccangnge Puang Allah Ta'ala, iyaro toli napigau, makkana iyana napaue. Ye. Akhrijna, keluarkan saya, saya akan kembali untuk melakukan amal, bukan lagi amal yang seperti yang saya lakukan yang lalu. Ye, tennyana kasi iyaro upigau pemeng, Puang. Iya ku biasa ka boto, dena pemeng uboto, Puang. Ku biasa ka misalnya minum khamar, dena upigau pemeng. Tennyana, Puang, iyaro kasi ulu ilesuang. Nah, itu kalimat yang kedua. Kemudian kalimat yang ketiga, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Napudassiki Puang Allah Ta'ala, "Walau tara," seandainya kalian melihat. Seandainya kalian melihat, bennengnge muitai, berarti kan iyana subbungeng tokki Puang Allah Ta'ala. Jadi di samping pendengaran kita ini ditutup, penglihatan kita juga ditutup. De' toni fitangngi, maka diicalla mage kurao tauwe. Jadi makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau tara," seandainya iko mitai, izil mujrimuna nakisu ru'usihim, orang yang al-mujrimun, orang yang punya banyak kesalahan, banyak dosa. Nakisu ru'usihim inda rabbihim, mereka menundukkan kepala inda rabbihim, di hadapan Tuhan mereka. Ya. Aga nafuada, "Rabbana absarna wa sami'na." Eh, Fuang, absarna, makkitana, wa sami'na, marengkalingana, farji'na, faleweka. Kalimat yang di atas tadi menggunakan kata akhrijna. Ya tosi ye, makkeda tosi farji'na. Tapi kalau dari segi makna, antara keluarkan saya dan kembalikan saya, pada-pada mo bettuanna. Ye, intinya mau kembali ke dunia. Ceddimi makkeda akhrijna, ceddi makkeda farji'na. Ya. Makkeda farji'na na'mal shalihan, inna muqinun. Na'mal shalihan, saya akan melakukan amal saleh. Iya. Karena mungkin waktu hidup, tennia amal saleh napigau. Kan makkeda metonna Puang Allah Ta'ala, al-mujrimun. Iya, orang yang punya banyak dosa, yang punya banyak kesalahan. Nah, iyanaro nello ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Farji'na na'mal shalihan inna muqinun, dan saya juga termasuk orang-orang al-muqinun, orang-orang yang meyakini, orang-orang yang akan beriman. Nah, ternyata relevan dengan kalimat ini, narampe mettoni Puang Allah Ta'ala di surah Al-A'raf ayat 179. Kaitan onna makkeda, "Absarna wa sami'na," makkitana marengkalingana. Nah, ternyata Allah memang sudah peringatkan kita, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adzanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adhal, ulaika humul ghafilun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad dzara'na li jahannam." Sungguh aku akan penuhi, melo kalliseriwi, pennoiwi neraka jahannam. Nasaba magai, engka rupa tau punya hati tapi tidak dipakai untuk memahami. Punya Walahum a'yunun, punya mata, la yubsiruna biha, tapi tidak menggunakan untuk melihat. Walahum azanun, punya telinga, la yasma'una biha, tidak dipergunakan untuk mendengar. Nah, sikennani onna makkedai, melona marengkalinga Puang, melona makkita. Nasaba wettunna tuo, engka bawammi pakkitanna, naseng Puang Allah Ta'ala, engka bawammi parengkalingana, tetapi nabbanta tarumi. Mabbanta tarumi. De nabati-batiwi, bettuanna maccarama mato, maccarama tauwe, laing mato naperhatikang. Iya. Nita mato tauwe lokka masiji'e, tapi de mato napuriati alena makkeda melo toki lokka-lokka masiji'e. Nissemmo makkeda uleng puasai, tapi iya, menung-menung mato kopi alena ku warung kopi e. Iya kan? Iyanae naseng Puang Allah Ta'ala. Matupi ko esso ri monri napa makkeda, "Absarna wa sami'na farji'na." Nah. Sininna tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kalimat berikutnya, ucapan orang-orang yang menyesal yang sudah meninggal. "Hatta iza jaa ahadahumul maut, qala rabbirji'un." Tatkala kematian sudah menjemput, karena penyesalan pertama orang yang berbuat kesalahan waktu hidup adalah sebelum nyawa terpisah dari tubuh. Jadi sebelum massarang nyawata sibawa tubutta, jadi pada proses ditariknya ruh itu, maka diputarkanlah, di-flashback, iputarakengngi felenna ku yolona, sekilas. Tapi mappammula, mulai dari umur balignya itu akan diputarkan semua filmnya. Kan biasa tu engka contoh ku televisi makkue. Sebelum film itu ditayangkan, engka tu istilah cuplikan. Engka cuplikanna felengnge, di? Engka cuplikanna. Film pendeknya, ringkasan-ringkasannya itu film. Jadi makkutoni. Jadi semua kesalahan-kesalahan nanti, apa-apa yang pernah kita perbuat, itu akan diperlihatkan. Maka saat itulah sudah muncul penyesalan. Mammula nasessa alena makkeda, "Wah, engka manenni je pura upigau'e anu salai maneng," misalnya. Bahkan sebaliknya juga begitu. Kebaikan-kebaikan yang kita sudah lakukan juga akan diperlihatkan. Makkeda manyamenni nyawamu matu, kaniro he agar fassidekkamu liwe egana. Iye. Engkani ro masiji e biasa pura ko musumbange magalloni, ya kan? Itu akan diperlihatkan juga nanti sebelum kita meninggal. Nah, makkedani Puang Allah Ta'ala, jadi, "Hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un." Tatkala kematian menjemput, qala rabbirji'un, maka berucaplah orang-orang yang ada pada saat sakratul maut itu, qala rabbirji'un. Ya Allah, irji'un, pareweka. Iya. Jadi hampir sama kata yang dipakai, engka onna makkeda farji'na, ya tosi makkeda irji'un, pada-pada mo bettuanna. Kembalikan saya. La'alli a'mala salihan fima taraktu. Saya akan kembali melakukan amal-amal yang saya tinggalkan. Kemungkinan besar, tafarjenga addampeng, kemungkinan besar. Meskipun kita sudah melakukan kebiasaan kita, contohnya misalnya idi maneng. Meskipun toli lokani mabbere jama masiji e, toli mappuasani ku ramalangi, de'na natettangi sempajang wajibta. Tapi ternyata kemungkinan besar ucapan ini yang akan kita ucapkan. Kemungkinan besar ucapan ini yang akan kita ucapkan. Karena kenapa? Makkedai, "La'alli a'mala salihan fima taraktu." Saya akan kembali melakukan amal-amal yang saya lalaikan, amal yang saya tinggalkan. Ta'analisa ni gare aleta, bettuanna, tennia idi uanalisa, aleku uanalisa. Kada sedding misalnya, banni tauwe tuli makkedaki de bofa cina-cina pi, to? Berarti kan ifalabe'i sempajang pappakaraja masiji e. Ifalabe'i sempajang qabliyah subuh e. Ya kan? Pura siki matu massempajang, pura tamo massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," makkedde ta madde, misalnya. Ini misalnya. Maka itu juga akan menjadi penyesalan nanti di hari kemudian. Magi de muna wonro kasi tuda-tuda cinampe massikkiri-sikkiri. Magi de muna utuda-tuda cinampe mangaji-ngaji. Itu juga akan menjadi penyesalan. Ya. Nasaba yasengngi megani ipigau, megangeng mupi itettangnge. Ye, ulangi, yasenni tu mega ipigau, inna megangeng mupi itettangnge na iya ipigau e. Ye. Jadi ini makanya menjadi penyesalan to matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yasenni misalnya aleta, makkeda Puang na toli massidekka. Iye, yasengngi mega yassidekkang, megangemmi iya monroe. Kan makkero. Iye. Yasengngi megani yassidekkang, iye, ternyata megangemmi iya monroe. Melo addampeng nasaba kurang maksimal kesehatanku. Nah, sining tamatakki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, makkedasi Puang Allah Ta'ala, ini kalimat berikut penyesalan orang yang sudah meninggal. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Nafkahkanlah harta kalian, mimma razaqnakum, harta yang sudah aku berikan, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sebelum kematian itu datang menjemput. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Maka saya akan kembali untuk bersedekah dan beramal saleh. Nah, de utarangkangi ye. Nasaba magai ini kalimat sering sekali kita dengar. Selanjutnya, makkedasi Puang Allah Ta'ala, kalimat berikut, kalimat penyesalan di dalam kubur, "Fazuqu bima nasitum liqa'a yaumikum haza, inna nasinakum wazuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun." Ini surah As-Sajdah ayat 14. "Fazuqu bima nasitum liqa'a yaumikum haza." Rasakanlah, feneddingini, bima nasitum liqa'a yaumikum haza, hari di mana engkau lupakan. Feneddinginiwi paccallangnge iya engkai muallupai biasa wettummu iko tuo ku linoe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna nasinakum," sekarang iya tosi melo mallupaiki. Iya. Jadi orang yang lalai di muka bumi berarti kan nallupai Puang Allah Ta'ala. Magi de nassempajang, nallupai Puang Allah Ta'ala. Magi de napassu sekke, nallupai Puang Allah Ta'ala. Magi de nappuasa, nallupai Puang Allah Ta'ala. Jadi matu ku matei, makkeda tosi Puang Allah Ta'ala, iya tosi mallupaiki. Nah, makanya kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum." Engngerranga supaya wengngerrang tokki. Ah, sikenna matu ya. Makkeda ku muallupaika, wallupai tokki. Jadi kuloki wengngerrang, engngerrang tokka. Jadi mudah-mudahan idi iya engkae nawerre Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk tambe-tambe mupi amalata selama tuoki ri lebo'na tanae, maka mudah-mudahan kita mampu istiqomah, ya. Ku makkedaki istiqomah berarti konsistengngi papole pakkasiang. Pa iyaro teppe aja massu muttama. Teppa tongetto seddi, teppa manyameng ladde si, mele-eleki aga misalnya jokka masiji e. Teppa to pole si kuttue. Ye, de to magai jama, tabulu manyameng seddi monro tudang. De sini bati-bati misalnya lokka mabbere jama. Nah, jadi mudah-mudahan narekko kamukki nafinreng sunge malampe Puang Allah Ta'ala, kita mampu istiqomah di jalan yang Allah ridhoi. Jadi kapa yolo siala tanra papparengngerang marekai pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dampeng maraja, narekko engka ada-ada kutappa salah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalina wal akhirina wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala malaikatikal muqarrabin wa anbiya'ika wal mursalin wa ahli ta'atika ajma'in, waj'alna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibu da'wati ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.